Mate lian 16 a neu 18 ah, ken kong gen in ah, nang pen suang neu a cihnopna Peter na hi hi. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, sihna nangawn in zo zo ngei lo ding hi. Hih Lai Siangtho mun pen thudong pen i ong gelh hi in ah, tua nuai-ah thudong pen in bang ci hiam cih leh, hih a tunga mun pen Lai Siangtho lette in deihkhiat lua uh maw, a original context bang hi a, koi bang dan ahi hiam? Lai Siangtho bu dangte ah suangpi mah in kizang a, tu lam Lai Siangtho bu thakte ah suangneu kici ahih cianga hilhcianna nong neihsak thei diam? A Mang lai-ah bel suangneu suanggol ci tuan lo. Tua ciang, the gate of hell a cih pen sihna ci-a letkhiat theih ziau maw? Tua sang a tangzai zaw tam? Hih tengah dotna thu nih hi in ah, a masa pen tua suangpi suangneu ahih kei leh suanggol suangneu ci-a i khen pen a om mah hiam, original text a om mah hiam? A Mang lai zong kikhen tuan lo a, ei Lai Siangtho a kikhen lo zong om hi napi, ahi zongin ah ei Tedim Lai Siangtho bangah zong kikhen ahih manin a bangci dan hiam cih dotna le, tua a neu 18 a tawpna gual ah, sihna nangawn in zo zo ngei lo ding a cih tua, the gate of hell pen sihna cih ziau pen ahi ding mah hiam? Tua sang a tangzai zaw a om diam cih dotna hi a, dotna hoih ngaihsut huai dotna khat ahi hi. Tua hi in hih dotna i dawn nadingin ah i vek mah in ah hih Lai Siangtho mun pen a screen tawh en in ah, tua khit ciangin ah hih dotna dawng ding hi hang. Topa Jesu a nungzuite tawh a vak kawikawina, Pasian thu genin, na lamdang bawlin, cina damsakin, tua bangin a nungzuite a pattah kawmin a vak kawikawina ah Galilee gam a khung lam pekpek, tua pan zong kigamla to lai-in Caesarea Philippi cihna khua hong tung hi. Tua teng a tun ciang Topa Jesu a khualzinna khempeuh ah leilu lama a gamla pena a paina mun hi a, Caesarea Philippi kici hi. Tua teng a tun ciangin ah a nungzuite kiang thu khat dongin ah bang ci hiam cih leh, a nungzuite kiangah, mite in keimah mihing tapa kua hi hong ci uh hiam ci-in ah a dong hi ci. Tua le a dot ciangin ah a nungzuite in, mi pawlkhat in ah tuiphumpa John, pawlkhatte in ah Elijah, pawlkhatte in ah Jeremiah, ahih kei leh kamsangte khat peuhpeuh hi hong ci uh hi ci-in ah dawng ngeingai uh hi. Tua le Topa Jesu in ah, tua le mite in kei tua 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 hong ci ci leng, no e le kei kua nong ci uh a le ci-in ah a dot leh, thakhat thu phial mah in ah Simon Peter in bang ci hiam cih leh, nang in a nungta Pasian Tapa Khazih na hi hi ci-in ah dawng lian hi. Tua bangin a dawn ciangin Topa Jesu in ah Peter hopih pah a, Jonah tapa Simon aw, mi hampha na hi hi. Bang hang hiam cih leh hih thu ci le sa in a hong theihsak hi loin, vana om ka Pa in a hong theihsak ahi hi, ci ngiat hi. Tua teng a cih khit ciangin hih Mate lian 16 a neu 18 hong gen a, ken kong gen in ah nang pen suangneu a cihnopna Peter na hi hi, ci den a i sim pen maw, hih pen Tedim Lai Siangtho pan hi in ah, hih tengah nang pen suangneu, suangneu a cihnopna Peter cih bel, translation taktak Lai Siangtho hoih teikhiatna lian hi khol kei in ah, Lai Siangtho hilhcianna dan nam khat hong suak mai ve maw. Hi in, thudong pen in ah original a bang ci hiam cih teh, original a pen nang pen Peter na hi hi cih hi ziau lel hi. Suangneu a cihnopna cih khawng om den don lo hi. Tua hi in hih suangneu a cihnopna cih teng bel, bangci dih mah hilhcianna dan nam khat ahi a, laisimte i tel loh ding lauluatna tawh zong a behlap uh hi kha mai inteh. Tua le hih tengah hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam dinga sihna nangawn hih zong dotna om ahih manin ah, dente en kik lai ding hi hang. Sihna nangawn in zozo ngei lo ding hi ci-in ah, dena thudotna hi dan om hi. Tua hin thudotna pen a masa penpen in ah, suangneu a cihnopna Peter na hi hi a cih leh sihna nangawn in ah zozo ngei lo ding a cih pen hi dan ding mah hiam cih dotna ahi hi. Tua hi in ah hih teng lian san dena i gen mah bang hih pen hilhcianna dan nam khat hong hi zaw a, translation taktak hi lo zaw hi. Translation hi lo, interpretation nam dan khat ci mai ni. Tua hi in ah, hih sang in ah, a tom zaw ziau le a kician zaw ho ci ding hiam, ZSV sungah en in tua panin ah hih thu tawh kisai kikum suak ding hi hang. ZSV ah bang ci hiam cih leh ken kong ci in ah, nang in Peter na hi hi, hi ziau lel maw. Nang in ah Peter na hi hi. Nang in ah Peter na hi hi ci tengah, Peter na hi hi ci ziau. Suangneu a cihnopna cihte pha lo. Hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding a, Hades kongkhakpite ci maw, sihna nangawn in a zo ngei kei ding hi a cih pen Hades kongkhak kongpite in a zo kei ding uh hi ci hi. In hih tengah a masa penpen a kikup dingah Peter na hi hi ci, nang in ci, suangneu a cihnopna a cih pen hih tengah a masa penpen phawk dingah bel a om lian lo maw. Hih pen dotna ah, original a bang ci hiam ci ahih ciangin ah, tua tengah a gen dan in ah at le hang Petros ci maw. Tua ciangin ah hih suangpi pen Petra ci in ah, Petra maw. In Petra le Petros bel kibang lo. In a masa penpen in ah hih khatna kikum in ah, den ciang hih khatna i zawh teh nihna kikum suak ding hi hang. Hih khatna i phawk ding bangte i hiam cih leh, Topa Jesu in ah a masa penpen in hih pen a zat dan, a word play dan hi in ah, kammal kimawlsak ci mai ni, i pau in ah. Kammal kimawlsak maw. Kammal kimawlsak. Nang pen Peter, hih suangpi tungah ka pawlpi ka lam ding ci. Tengah Peter, Petros le Petra kibang lo hi. In Petros cih pen, Lai Siangtho mun dangte ah suangneu, ci ding hiam. Gentehna in, Johan a lian 1 a neu 42 cih khawng. Tua ciangin ah, Peter masa a lian 2 a neu 5 cih khawng ah zong kizang in ah. Tua ciang hih suangpi tawh kisai ahih leh Mate a lian 7 a neu 24-na khawng ah zong kizang hi. Tua hi in ah suangpi le suangneu bel, hih tengah a kikhen mah hi ci, tua kiphawksak nuam hang. A kikhen hangin ah, a suang cih dan a kam word play Topa Jesu in a kammal a lek hi a, a khiatna a kibang hi lo hi ci, a masa in i phawk ding deih hi hang. A nihna ah hih pen, word play mawkmawk ciang bek hi lo in ah, a kammal bang ci ding hiam maw, Topa Jesu in a kammal saikak mahmah maw. Koici dan a saikak hiam cih leh, nang in ah Petros, Peter na hi hi. Hih suangpi ci. Nang hih ci dan a khen ngiat maw. Hi in ah nang in ah suangpi na hi hi. Nang tungah ka pawlpi ka lam ding hi ci lo. Nang suangpi na hi, suang na hi hi, suangneu ci leh zong ci dan in suang ci dan in. Nang suang na hi hi. Hih maw. Hih, a Greek lai ah om ngiat in ah. At se dan, at sung mai mah ni. Ci siau ni. Hi in ah, hih ci ngiat maw. Nang mi nih a kiho ding dan na na tuan lecin. Khat pan ah nang tua na hi hi, hih ci in ah tua dan a gen le hang. A kibat loh lam kilang mahmah ahi ve. nang suang na hi hi, nang tungah ci le bel Peter tungah a pawlpi a lam ding suak ve. Ahi hang Topa Jesu in nang suang na hi hi, hih suangpi ci-in ah amah le amah a kikawk hi. Tua hi-in ah kammal teng a saikak hi cih thu nihna ah gen nuam hi hang. Tua ciangin ah thu thumna ah, tua teng a cih khit teh Peter in ah ka laisa hi ci, Topa Jesu in ah a thuak ding tawh kisai a nuai-ah hong gen suk hi. Bang ci hiam cih leh, Topa Jesu in ah Jerusalem khuapi ah paito ding, makaite, siampite, thukham hilhte in ah kei hong man ding uh, gimna tampi hong thuaksak ding uh, tua panin ah ci a nuntakna a piak ding gen hi. Tua a gen khit ciang lian in ah Peter in ah bang ci hiam cih leh, ka laisa hi Topa, tuate hi thei lo e ci-in ah nana Topa i thugelna, ama i leitung hong pai ma a gelsate a tangtun loh nading a Peter in hi tangah hi thei lo ding, tua bang ci-in nana kankot samsam hi. Tua ciangin Topa Jesu in ah Peter pen, nang Satan, ka kiang pan kihemkhia in ci vat kei hi, ci ngau kei hi. Tua hi-in Peter pen a khial thei pha mahmah ahih lam kimu thei hi. A neu 21 le 22na bangah en le kitel diak maw. Tua ciangin ah, Topa Jesu in ah Peter hih bangah a tai bek hi loin, pawl ngiat in ah zong Peter pen nana tai ngei hi. Bang hang a tai hiam cih leh, Galati a lian 2 a neu 14na ah kimu thei diak in ah, Peter i upna, a gamtatna tawh kituak lo ho ci ding hiam, man lo ahih manin, kawk kul ahih manin ah mipi mai-ah ka kawk hi, ka tai hi ci ngiat maw Paul in. Tua hi-in Peter pen khial thei tham ahihna, a nungsangah en lehang zong Topa Jesu nusia nga beng kik in cihna tuamtuam a om ahihnate mu thei hi hang. Tua ciangin thu lina bang gen nuam i hiam cih leh, tengah thu lina maw, thu lina ah, Jesu, pawlpi pen Jesu tungah kiphut ngiat ahihna a Lai Siangtho mahmah in lamlim takin ah hong gen hi cih kiphawksak nuam hi hang. Korintu masa lian 3 a neu 11 cihte, tua ciangin ah, Korintu masa a lian 10 maw, a lian 10 a neu 4na cihte ah zong Topa Jesu pen pawlpi kiphuhna suangpi ahihna kilang hi. Efesa a lian 5 a neu 24na ah zong kimu thei hi. Tua ciangin ah tua suangpi pen ci-in Paul in ah Korintu masa a lian 10 a neu 4na bangah Jesu hi na na ci ngiat hi. Tua hi-in Lai Siangtho in tua suangpi pen Jesu tawh a na gente mun sim ahihna tengah mu thei hi hang. Tua ciangin ah thu ngana bang kiphawksak nuam i hiam cih leh, tua suangpi pen Jesu hi pha mahmah ahih manin Paul bangin ah, Efesa a lian 2na, a neu 20na ah Jesu Khazih pen innkiu suang ci maw, innkiu suang, suangpi, innkiu suang, Jesu tungah nungzuipi teng a foundation a a kiphah hi ci. Foundation maw. Tua hi-in ah Jesu pen innkiu suang, nungzuipi teng a foundation hi-in ah, nungzuipite lakah khat pen a foundation hi tuan cih bangin Lai Siangtho in hong hilh peuhmah lo hi cih zong kiphawksak nuam hi hang. A nuai-ah, vantung kumpi gam kong honna tawhtang nang kong pia ding hi. Leitunga na hen khempeuh vantungah kihen ding a, leitunga na phel khempeuh zong vantungah kiphel ding hi ci. Tua mun lianah Peter a cihna hi a, Peter a gen kawm mah in nungzui dangte zong a gen kawm veve ahi hi. Tua kammal lian mah, Mate a lian 18, hih pen a lian 16 ci leh maw, a lian 18, a neu 1 panin a en suk lehang tua tengah bang kimu thei hiam cih leh, pawlpi i thukhensat nading gen in ah, pawlpi Pawlpi in ah tua dan tua dan in ah mawh nei a kisik nuam lote om a leh thu tai un, tua ciangin siate sam un, tua ciangin pawlpi mite kiang gen un, aman tuan kei leh hawlkhia un. Leitunga na khihte uh kikhih ding, leitunga na khahte uh kikhah ding ci-in ah pawlpi bup i thuneihna a ong gen ahihna tua tengah zong mu thei hi hang. Tua hi in ah Peter tunga pawlpi kilam lenlan cih hi loin nungzuipite foundation hi a, a innkiu suang taktak pen Jesu hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tua ciangin ah thugukna hi lamah ngat phei mai ning in ah, thugukna ah a diakin ah Peter masa a lian 2 a neu 7na en le hang a Peter tektek in ah Topa Jesu pen suangpi ahihna amah ngiat in ong pulak khia hi. Tua hi in ah Peter ngiat in amah hi lo, Jesu ahihna, mate hi suangpi pen, pawlpi a kilamna suangpi pen Jesu ahi ngiatna Peter mahmah in ah zong ong gen ahi hi. In tua hi in ah Peter tunga a gen lian hi leh nungzuite bangin a thei lo ding uh ahi ciang, vantung gam a kua lian pen ding hiam cih khawng zong kitawngtawng kituhtuh nawn lo ding ahi ve. Peter kitel khin ve leh ci lel ding uh maw. In hi tua hi in Jesu in hi tengah Peter, hi suangpi pen Peter a kawk ahi lo lam a kiphawksak pahpah hi hang, Petros le Petra. Tua ciangin ah thu nihna ah thudong pen in ah bang ci hiam cih leh, gate of hell a ci maw. Hades kongpite ci ni, kongpi. Tua gate of hell a cih pen dena i Lai Siangtho sim masakna Tedim Lai Siangtho ah sihna nangawnin zo ngei lo ding ci, sihna ci ziau lel hi. Sihna in zo ngei lo ding cih ciangin ah sihna in tua kongkhakpi, hi lo, sihna in ah tua pawlpi pen va phu kei, va do kei in ah zo lo ding a ci tawh kibang hi. Tua hi in tua sangin ah hih telnop zaw le original tawh zong kituak zaw hi. Hih tengah Hades pen hell i cih nop le ci ni in ah cih theih kawikawi hi in ah, hell kongpite, ahih kei leh Hades kongpite, hih pawlpi Jesu Khazih in ah a lam ding pawlpi pen a thuak kekai ding a, sihna in ah phu kei dingin, sihna in taih kei ding, phu kei ding, a kongkhak va tuan kei ding, a zo lo ding a ci hi lo. Hih pawlpi Jesu in phut ding, hih pawlpi in ah sihna kongkhak, hell kongkhak a phu ding ahi. Bawhlung sui danin gen lehang, pawlpi pen offensive, mate taihsit a kimawl ding hi a, defensive hi lo, khansit a kimawl ding zenzen lo. In dena i gen, sihna in zo ngei lo ding a ci hi lehang, pawlpi pen khansit a kimawl tawh kibang ding hi maw. Tua hi lo. Pawlpi pen pawlkhatte na i thupi ngaihsut khol lo, mawk khak khak, pawlpi sangin a thupi zaw om lo a, a gualzo zaw ding zong kuamah om lo. Pawlpi lo tawh Pasian na sem i kisak leh a khial i hi hi. I Pasian nasepna khempeuh pawlpi sung pana sepna hi ding hi. Tua hi in hih pawlpi ngiat ahi ve. Hell in a zawh loh mah. Hih pawlpi in hell kongkhak va tuan ding, va phu ding, mawhneite kiang va pai ding, Pasian thu va gen ding, gammial va phu ding, Pasian a deih lo, Jesu a nialte kiang va pai ding, hell va pai ding, ci mai ni. Va pai ding, va phu ding, va phu ngekngek in ah, hih hell kongkhakte nang zo lo, a tawpna hih pawlpi in ah hell kongkhak tuan tam, tuan pai, sanghak dai tuan pai ding cih dan ah pawlpi in ah hell kongkhakpite a tuan tam ahi hi. Tua hi in hih pawlpi pen tu laitakin ah gam pawlkhat gentehna in Kawlgam khawng bangah pawlpi pen a guallel mahmah tawh a kibat hangin, a guallel hi peuhmah lo. Pawlpi pen khansit a kimawl tawh kibat hang, defensive kimawl tawh kibat hang hi peuhmah lo. Bang hangin a thu um lote in pawlpi hong i ci nawngkaisak uh a, bang hangin thu um lote in pawlpi hi zahta hong kang, hong kham uh hiam cih leh hong kihta lua uh hi zaw hi. Pawlpi pen a tawntunga a taihsit hi den ahih manin ah hong kihta lua uh ahih cianga hong gawtgawt uh na na hi zaw hi. Ni khat ni ciangin ah hong nang zo ding uh hi tuan lo. Pawlpi pen Jesu Khazih in a phuh a kipan tuni dong taihsit a kimawl den ci mai ni, offensive hi den a, hell in a nang kaikai hi na, nang zo lo ding hi ci. Tua kiphawksak nuam ang, tua hi in dotna tegel a masa penpen in a, suangneu suangpi ci a i khen bel interpretation nam dan ci ni, translation lian a tua om kei, ahi zongin i phawk ding pen a bang hiam cih leh, hih tengah nang Peter na hi hi, hih suangpi nang hih ci a khen sitset ahi hi. Hih Peter le hih suangpi kibang lo hi ci tua kiphawksak nuam ang. Nihna ah, gate of hell cih pen, ahih kei leh gates of hell cih pen, hell kongpite cih ding hi zaw a, sihna cih ziau pen a masa in a den a gen mah bangin a man lo hi. Bang hang hiam cih leh sihna in zo ngei lo ding cih teh sihna in a phu zaw tawh kibang maw, tua hi ciang man lo. Tua khit ciangin a hih hell cih ciangin a Hades cih teh sihna bek a gen hi peuhmah lo in a, hih sih ziauna ci mai in tua gen hi, tawntung sihna mate, tua a gen hi ci-in a, tua teng tua hi dotna dawng hi.